O site lea ma mai i se i fai le mayday agai ka si tama o Faifo. Ia manaia foi lenei aso e omai se i vaai foi ia mea o lo o faapea ona i ai lenei atalii. Ia o le vaai atu lena i le latou set up i le malae o le aoga e mafai ona faatino. Ia ua amata le latou polokalame. Welcome to our exhilarating 2011 May Day celebration. My name is William Eli Williams. My name is Johnson Espiritu. Eli and I will be your MC today. At this time, our principal, Mr. Taga, would like to share a few words with you. Mr. Taga, if you please. Ia o se vaai atu lena i le tumutumu mai o nai matua, lagolagoina o fanau i lenei May Day. Ia o le faagasologa o le faaiuga foi o lenei tausaga aoga o le fanau. Pei foi ona aumai foi ma le tuafafine ia Site, ia molimauina foi ia fuafuaga o lo o i ai le atalii ia Faaifo mai Lagi. Ia, ae o le a tumau se taimi i le lumanai.